بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. Бакъалла хастам АллахӀан бу, цунна хастам бо вай, цуьнгара гӀо а доьху вай, цуьнга гечдар доьху вай. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. Яккхий волчу АллахӀах ларло вай, вай догӀмех вонех, вай вон белхех а. من يهده الله فلا مضل له, АллахӀа тилавинарг цхьаммо нисвийр вац. ومن يضلل فلا هادي له, Дала тилавинарг цхьаммо нисвер вац. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ТӀаккха тоьшалла до ас АллахӀ воцург, кхин шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела ца хилар. ТӀаккха тоьшалла до ас бакъалла Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан лай хиларца, цуьнан элча хиларца. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Дала боху, Ӏазза ва Джалла, хӀай ийман диллина нах, кхера хьакъ ма-хиллара АллахӀах кхера шу, шу даларе ма лойла шу бусалба долуш бен. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Дала боху, хӀай нах, АллахӀах кхера шу, шу хьакхаваьллачу Делах кхера шу. Иштта Дела вара шу хьакхаваьллина цхьана дегӀах, цунах цуьнан хӀусамнана хьа а кхоьллина, цу шиннах шорта боьрша нах, зударий, баржа а бина. واتقوا الله, АллахӀах кхера шу, иштта Дела вара иза, تساءلون به والأرحام, оцу Делан дуьхьа аша шайн гӀовшах, шайн хьашташ кхочушдар доьхуш, гергарлонаш хедарх кхера шу. إن الله كان عليكم رقيبا, Дела аша лелорг хууш ву шуна. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Дала боху, хӀай ийман диллина нах, АллахӀах кхера шу, нийса дош ала аша. Аша и дахь Дала Ӏазза ва Джалла дикачу Ӏамалш тӀе нисвар ду шу, шу къинош гечдийр ду Дала. АллахӀна а, элчанна а муьтӀахь хиларг милла а валахь а, боккъал йоккха хи долуш йолу декъалонца велла иза. Ӏибадаллахь, хӀай АллахӀан лайш, тахана вай дехаш долу заман чохь, боккъалла а дукха хилла кху заман чохь гӀийбат а, эздит а, адамашна тӀехь доцург дийцар а, бусалба наха гӀовш бакъаш дерзор а, гӀовш оьгӀаз эхар а. Боккъалла а и санна долу бусалба динехь Дала Ӏазза ва Джалла хьарам дина долуш долу и хастаме доцуш долу и сийсаз а, къинош а дукха даьржа-кх. Вайна тахана вай карор ду хьуна, вай вежарий, жижигаш вай дууш а, я церан сиш хьехадарца бен, я церан сакхташ дийцарца бен вай охьахевшинчу меттехь, вай самукъа а ца долуш, я вай кхин дийца къамел ца хуьлуш, вай гулделлачу меттехь, Дала къинхетам бина оцунах ларийнарш боцарш. Вайна кхачо а ца хуьлуш, нехан сакхташ дийцича бен, я церан мехах царех кхардарца а, я царна тӀехь доцург дийцарца а, я церан делахь а сакхташ нахана юкъахь даржош, уьш гучудахарца бен кхачо а ца хуьлуш. ХӀетте а, хӀай бусалба нах, и дуй техьа Дала Ӏазза ва Джалла шен лайшка тӀе долчу Къуръан чохь бохуш дерг? Я оцу Дала Ӏазза ва Джалла ца магийна долуш долчу хӀуманашах ду техьа уьш, вай оцу Делан нахьешна хилпалонаш еш? Дала ма боху Ӏазза ва Джалла: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, аьлла кхайкхам ма бо вайга Дала Ӏазза ва Джалла. Вай ийман диллинчарех далахь, вай ладугӀийла Дала Ӏазза ва Джалла вайга хӀун ма де боху, вайга муьлхачу хӀуманах Дала нехь до. Дала боху Ӏазза ва Джалла: «لا يسخر قوم من قوم», нах нахах ма кхаьрдийла. Цхьа цхьаннах ма кхарда, боьрша нах боьрша нахах ма кхаьрдийла. Боху Дала Ӏазза ва Джалла: «عسى أن يكونوا خيرا منهم», уьш герга бу-кх царех. Церан эца йолу юкъаметтиг дика а хилла, Даллий царний юккъехь долуш долу хьал цара тадина а хилла, уьш Далла гергахь дика хила герга бу-кх уьш. ولا نساء من نساء, зударий зударшах ма кхардийла, عسى أن يكن خيرا منهن, уьш герга бу-кх царел дика хила. ولا تلمزوا أنفسكم, Ӏиттарш ма е аша шайн догӀмашна, боху Дала. ولا تنابزوا بالألقاب, вовшийн цӀарш ма тахкаш. Вовшийн хӀара хьенех вуй бохуш, вовшийн кличкаш ма ло аша бах. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. Фискъ бохуш ерг, фасикъ бохуш ерг, вон цӀе хиларх ийман диллинчул тӀаьхьа, боху Дала Ӏазза ва Джалла. И охьадагардина долуш долу хӀумаш лелар, иза фискъанах ду шуна, фасикъ хиларх ду шуна иза. И вон цӀе ю шуна ийман диллинчул тӀаьхьа. ومن لم يتب, оцу охьадагардинчу къиношха тоба ца динарг, فأولئك هم الظالمون, уьш бу-кх зулам дина болуш болу нах, боху Дала Ӏазза ва Джалла. Цул тӀаьхьа боху Дала Ӏазза ва Джалла: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, اجتنبوا كثيرا من الظن, дукхах долуш долчу шайн моьттуш долчу хӀуманашха гена довла шу. Шаьш бусалба стагах цхьаннах еш йолуш йолу ойла, тӀетевжийла йоцуш, дӀа бух боцуш, делил доцуш оцу стагегахь шаьш еш йолчу вочу ойланах гена довлийла шу. إن بعض الظن إثم, цхьадолу моттар къа ду шуна, хӀунда аьлча шуна моьттуш дерг цу стагегахь ца хилахь, оцу стагегахь шу вон ойла хилахь, шуна цунах ха хир ду шуна. ولا تجسسوا, шайн сакхташ вовшах, бусалба нах, шайн юкъахь шайн сакхташ ма леха аша. ولا يغتب بعضكم بعضا, шух цхьаболчара вукхарна гӀийбат ма дойла аша, боху Дала Ӏазза ва Джалла. Делахь а йоккха декъазалла ю тахана адамана шен сакхташ дицделла, ша сакхтех цӀена ву а моьттина, ша Делан гергарчу нахах ву а моьттина, ша сакхтех вуьзна а волуша, кхечу бусалба вежарийн сакхташ леха а лоьхуш, уьш талла а толлуш, уьш дийца а дуьйцуш, цунах болх бина, цунах некъ бина, цунах хан-мел а дина лелаш волчун йоккха декъазалла ю цунах. Оцул йоккха декъазалла яц, хӀунда аьлча адаман шен сакхташ дицца а делла, шен сакхташ ца довзийна, нехан сакхташ карадаларал оцул доккха сакхт а дац цунна тӀехь. Цул тӀаьхьа Дала и гӀийбат стенах тера ду, Дала боху: أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا. Цхьаннена дезий шуна, боху, шен вешин жижиг и велла волуш цуьнан жижиг даа? فكرهتموه, и шуна деза ма ца деза, боху Дала Ӏазза ва Джалла. Оцул доккха ду шуна аша дийна волуш волчу шайн вешин сий дайар. Цуьнан сакхташ аша дийцар, веллачу вешин жижиг даар санна ду шуна иза. Шуна и дезаш ца хилча, и важа кхин а ирча ду шуна, хӀунда аьлча дийнарг Далла гергахь сий долуш ву шуна, боху. ТӀаккха и дицийша, боху Дала Ӏазза ва Джалла. واتقوا الله, АллахӀах кхерийша, إن الله تواب رحيم. Бакъал АллахӀ Ӏазза ва Джалла тоба къобалдеш, къинхетаме ма ву иза. عباد الله, хӀай АллахӀан лайш, вайла хьовсийла, вай ойла а йойла, Дала Ӏазза ва Джалла дина долуш долу хӀокху нехашкахь. Вай дуй техьа, Дала Ӏазза ва Джалла дита аьлла долуш долу, оцу сийсаз долуш долчу къиношха гена дойла аша. Иштта къинош дара уьш, ийман долуш волчу, цӀена нийят долуш волуш волчу бусалба стага стомехь доцуш, догӀуш доцуш. Дала Къуръан чохь ийман долчу нехан буьйцучу меттехь ма боху: وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه. Шен дика лайш, цхьаммо пайда боцу деца къамел деш, гӀийбатий, доцургий, эрдитам дуьйцур дацара. Шегахь пайда боцуш долу деца къамел деш хилча, أعرضوا عنه, цунах дӀабоьрзу уьш. Оцу къамелан юкъе ца гулу уьш. Церан хан яц дуьхьа а хойшина, элашкахь, бахаршкахь хан яйа хан йолуш бац уьш. Церан хан Ӏилма Ӏамор, я дӀахьехар, я Дела хьехор, я Далла герга бахар, оцу сагатдарехь бен хан яц церан. وقال تعالى, Дала ма боху, عز وجل: والذين هم عن اللغو معرضون. И нах бу уьш, шегахь пайда боцуш долу деца къамелах дӀабирзинарш. Хьенан сипаташ ду уьш, хаьий вайна? Дала Ӏазза ва Джалла боккъала декъала хилла бохуш болчу нехан сипат ду шуна иза. Дала ма-аллара, Ӏазза ва Джалла: قد أفلح المؤمنون, боккъала декъала хилла ийман долу бу нах, боху Дала Ӏазза ва Джалла. قد أفلح المؤمنون, боккъала декъала хилла ийман долуш болу нах. نحن منهم, вай царех дуй техьа? Вай хьовсийла церан хӀун Ӏамалш ю, церан хӀун сипаташ ду, хьовсийла вай. Муьлш бу уьш? الذين هم في صلاتهم خاشعون. шайн ламазаш чохь Делах кхоьруш, оцу Далла хьесталуш берш бу уьш, шайн дагара дуьненан ойланаш а, дуьненан берхийн некъийн ойланаш дӀа а йохий, шаьш хьалха-хьалха хӀиттина, бакъонца и хаа а хуий, цуьнан вадалла-сийлалла шайн даг чу а тосий, оцу Далла хьесталуш, Делах кхоьруш берш бу уьш. Далла хьесталуш ламазаш чохь. Уггарел хьалхара сипат и ду-кх церан. والذين هم عن اللغو معرضون. Шегахь пайда боцуш долу деза къамелах дӀабирзинарш бу-кх уьш. И къамел шаьш ца деш, я цхьаммо и дечу хенахь цу декъа ца боьлхуш. والذين هم للزكاة فاعلون. Шайн закат, шайн даьхни тӀера закат луш берш бу-кх уьш. والذين هم لفروجهم حافظون. Шайн Ӏовраташ ларъеш берш бу-кх уьш. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم. Шайн хӀусамнаной боццарех, я шаьш аьтту агӀор домина гӀарбалш боццарех, فإنهم غير ملومين. Шайх бехк баккхар дац царех, я Ӏоттар яц царех оцу шайн хӀусамнанойх а, шайн гӀарбалшах уьш кхетча. فمن ابتغى وراء ذلك, и хӀусамнаной боцуш, я гӀарбал боцуш, цуьнга эхьара ша хьарам агӀор зина тӀе кхидолчуьнца мардо лехна волуш волу стаг, فأولئك هم العادون. И нах бу-кх Делан дозанал тӀехбевлларш, хьанал хӀуманера хьарамле бевлларш бу-кх уьш, боху Дала. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. Шайх тешам битина долуш долу хӀума а, шайн чӀагӀонаш ларъеш йолу нах бу-кх уьш, боху Дала. والذين هم على صلواتهم يحافظون. Шайн ламазаш шайн хен чохь дар, и ламазаш лардеш болу нах бу-кх уьш. И охьабагарбина болуш болу нах, оцу сипаташ царна Дала боху царна: أولئك هم الوارثون. И нах бу шаьш ирс оьцун берш, الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. И нах бу-кх уьш Фирдовс ялсаман чохь шаьш ирс оьцур долуш, цу чохь даиман хир бу-кх уьш. هذه أعمالهم, хӀорш церан Ӏамалш ю шуна. هل نتصف بهذه الصفات؟ Вай дуй техьа и сипаташ вайгахь долуш? ولكن قد يستخف بنا الشيطان, делахь а, цхьайолчу хен чохь шайтӀано вай дайдой, и санна долуш долу деккхий къинош чу эгадо-кх вай. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Вай Делаца ларло-кх къинхетамах гена даьккхина хила долуш долчу шайтӀанах а, цуьнан белхех а. ونسأل الله, АллахӀега доьху вай, вай вежарий а, бусалба нах а вай меттех, вай куьйгех а маьрша битар. وعن أبي موسى, дийцина ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо боху, ша элира: يا رسول الله، أي المسلمين أفضل؟ Бусалба нахах уггаре везаниг мила ву? Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена хетарг дуьйцуш, шена моьттарг дуьйцуш воцуш волу элчанега хаттар до цо, бусалба нахах везаниг мила ву техьа. Вайна хаа лууш делахь, бусалба нахах везаниг мила ву? И хаттар вай элчанега динчу санна, Ӏалайхиссалату вассалам, цу элчано делла долуш долу жоп хьа а лаьцна, цуьнца Ӏамал йойла вай. Элчано элира: من سلم المسلمون من لسانه ويده. Бусалба нах шен маттах, шен куьйгах а маьрша битина стаг, и уггар веза бусалба стаг ву иза. متفق عليه ду и хьадис. ما أعظم هذا الأمر, ма боккха болх бу-кх иза. Ма доккха хӀума ду-кх тахана вай меттанаш, вай куьйгаш, вай духтоха, вай бусалба вежаршах. И дукха боккха болх болу дела, и йоккха Ӏамал йолу дела, хьайн мотт а, хьайн маттах а, хьайн куьйгах а бусалба нах ларбар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элча юкъара хӀутту-кх, ялсамани хир ма ю аьлла, шен мотт ларбина волуш волу стаг, шен Ӏоврат ларйина волуш волчу стагана юкъара хӀутту-кх иза. Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة. Шен мотт ларба а, шен Ӏоврат ларда а динах, кхидолчунах тӀелеттина волуш волу стаг, أضمن له الجنة, оцунна ялсамани ша юкъара ву-кх боху цо. Ша гарантировать йо-кх цунна ялсамани бохург ду иза. Шен мотт ларйина гӀийбатах, эладитах а, боьхачу къамелах, къездоцчунах а, зинах а, кхидолчунах шен Ӏоврат ларйина волуш волчу стагана ша ялсамани гарантировать йо-кх боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано элира: لا تكثروا الكلام بغير ذكر الله. АллахӀ хьехор доцург, АллахӀ хьехор доцург кхин къамел дукха ма делаш. Дуьненан къамел а, элар-бахарш а, политика а, кхидерш а. Умматега, вайга бохуш ду иза. فإن كثرة الكلام بغير ذكر الله تعالى, Дела хьехор доцуш кхин къамел дукха дар, قسوة للقلب, дог чӀагӀдеш ду шуна иза. وإن أبعد الناس من الله القلب القاسي, нахах уггар а гена верг чӀогӀа дог долуш верг ву шуна. Дала лардойла цунах. Стенга дуьгуш ду цо вай? И къамел, дуьненан къамел дукха даро, Делан къамел дукха даро, Делан къинхетамах а, Делах а и дог чӀагӀдой, гена воккхуш ду адам, Дала лардойла цунах. ГӀийбате, Делан дитий мотт беттар вай ца дийцича. ما أحسن هذا الحديث, ма хаза ду кху хьадис. Ма бусалба нахаца а, я вай хьолаца а там болуш догӀуш ду-кх иза. وعن عقبة بن عامر дуьйцу, Алла реза хуьлийла цунна, цо боху, ша элира: يا رسول الله، ما النجاة؟ КӀелхьара хӀун дича вер вара къематан дийнахь? ТӀаккха вуьрхӀ бусалба стаге дӀакхаьчча, цхьа жима Делах кхоьруш волу стаг, къематан дийнах тешаш волу стаг, цхьа жима шен валарна, эхартана сагатдеш волу стаг, къематан дийнахь кӀелхьарвала лууш ву. КӀелхьардовла лаьа вайна, Делан Ӏазапах, къематан дийнах халонах, жоьжахатех кӀелхьарвала боху маьӀна ду цуьнан. Оцунах хӀун дича кӀелхьарвер вара техьа? Цхьа жима лартӀехь волуш волу бусалба стаг оцунна сагатдеш хила веза. Оцу асхьабо, Алла реза хуьлийла цунна, элчанга хотту иза. Вай лейша, масалан, кхана догӀуш къематан дийнахь кӀелхьарвалар, къематан дийнах халонех а. Делахь и хаттар хӀинца вай элчанга деш ду аьлла, и дагатоттийла вай, масалан. ХӀинца элчанга вай хотту, Ӏалайхиссалату вассалам: ما النجاة يا رسول الله، صلى الله عليه وسلم؟ КӀелхьарвалар хӀун ду, я РасулаллахӀ, аьлча, элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, и жоп вайна а ду шуна цо хьалуш долу. Вай Ӏамал йойла цу жоп царна. أمسك عليك لسانك, хьайн мотт ларбе ахь. Хьайн мотт ларбе ахь. وليسعك بيتك, хьайн хӀусам оцунах кхачо хуьлийла хьуна. ХӀора ду тахана Дела хьахочу метте, Ӏилма Ӏамочу мажлисашке, я Ӏилма Ӏамочу хьуьжаре, я бусалба нахана юкъе маслахьатан, цхьа дикачу гӀуллакхана хьо лелаш вацахь, хьенан хайнай а, эларшкахь, бахаршкахь, волла леларшкахь, хьенех децкъа къамелаш ладегӀаршкахь, хьайн ойла юкъа ма лела хьо бохург ду иза. Хьайн мотт ларбе ахь нехан сишах, нехан сакхташах а, хьайн хӀусаме токъам хила хьуна, хьайн хӀусаме чохь саца хьо, Ӏилма Ӏамо, Дела хьахо, дин лахе, дин дуьйцучу метте хьо воьдуш вацахь. وابك على خطيئتك, хьайн къиношна велха-велха хьо боху. Делахь а, للأسف الشديد, тахана бусалба нехан хьал мича тӀедаьлла, шен къинош дицдина, нехан къиношна доьлхуш дисина тахана бусалба нах. Нехан сакхташ дуьйцуш, уьш дагардарехь дӀахьовзина бисина, шен сакхташ дагардина, шен сакхташ дагардалар барамехь астагӀфируллахӀ олуш, я и ала кхуьуш ларош дӀа а воцуш тӀеделла-кх Дала къинхетам бинарг воцчун хьал. Делахь кхана догӀучу къематан дийнахь, жоьжахатин цӀарах, къематан дийнахь халонех кӀелхьарвала лууш волчунна, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаа дашца хьаэлла весет. Хьайн мотт ларбе ахь, хьайн чохь саца хьо, хьайн къиношна велха а велха хьо аьлла. И кхо хӀума ахь дахь, къематан дийнахь кӀелхьарвер ву хьо аьлла. КӀелхьардовла лууш делахь, и Ӏамал йойла-кх, дайдина тесна ца дуьтуш. رواه الترمذي, дийцина иза, قال حديث حسن аьлла цо. عباد الله, АллахӀан лайш, ма тамашийна болх бу-кх вай тӀех хьашт хилар, оцу весетца вай Ӏамал ян, цул тӀаьхьа догӀуш долчуьнца а вай Ӏамал ян. وعن معاذ дуьйцу, Алла реза хуьлийла цунна, цо боху, ша элчанега элира аьлла: يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار. الله أكبر. Я РасулаллахӀ, боху цо, суна дийцахьа ахь, ас и йича, со ялсамане вогӀуьйтур волуш, со жоьжахатин цӀарах гена а воккхур волуш, Ӏамал йийцахьа суна, боху. Вай ду оцуьнга хьашт тахана. Ялсамане догӀу Ӏамал ян лаьа вайна, жоьжахатин цӀарах гена дохун долу Ӏамал ян лаьа вайна. Делахь вайна ду хӀара жоп. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора бусалба стаг воьхуш долу хӀума ду хӀара. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: قال: لقد سألت عن عظيم, баккъала доккхачу хӀуманах, доккхачу хӀуманах хаьттира ахь шега. Доккха хӀума ду ахь шега хаьттина. Ялсамане вер волуш, жоьжахатех гена а воккхур волуш волу Ӏамал, йоккха Ӏамал хила езаш ю иза, элира цо. وإنه ليسير على من يسره الله عليه. Делахь а, Дала и яйинчунна иза яй ю хьуна. Атта ду хьуна Дала тавфикъ дан, Дала яйинчунна атта ду хьуна Ӏамал ян. فما هذه الأعمال يا رسول الله؟ Хаттар до кхо, хӀун Ӏамалш ю тӀаккха шайн Делан элча? Уггаре хьалхарниг, ялсаман гӀоннарг ялсаман ваха а, жоьжахатера кӀелхьарвала а, уггаре хьалхарниг: تعبد الله ولا تشرك به شيئا. Хьайн дерриг Ӏибадат ахь АллахӀан дар, хьанна а хӀуманна цуьнца декъаш хӀотта ца веш. Хьайн ламаз, хьайн марха, хьайн хьаж, хьайн закат, хьайн назар, хьайн дуӀа, хьайн таваккул, хьайн кӀорта дехар, хьайн ша мел долуш долу и Ӏибадаташ ахь АллахӀан дар цӀена. Цхьана а хӀуманна цу АллахӀца декъаш хӀотта ца веш. وتقيم الصلاة, ламаз дар, وتؤتي الزكاة, ламаз, закат далар, وتصوم رمضان, мархий бутт кхабар, وتحج البيت, хьо хьаьж цӀа вахар. ثم قال, тӀаккха элчано элира: ألا أدلك على أبواب الخير, ша дикачу хӀуманийн неӀарш тӀе нисвай хьо аьлла, дика хӀумаш дийций ша хьуна. الصوم جنة, марха пардо ду хьуна жоьжахатин хьуна юккъехь хир долуш, жоьжахати тӀе хьан юьхьах юхатухур долуш пардо ду хьуна иза. والصدقة تطفئ الخطيئة, ахь луш долу сагӀано хьан къинош дӀадоху хьуна, كما يطفئ الماء النار, хино тӀе дӀа ма яйара. وصلاة الرجل, къонахчо من جوف الليل, Ӏуьйкъана чохь деш долу ламаз а, оцу охьадагардина долуш долу дика хӀуманан неӀаршах ду хьуна, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа Къуръан аят дийшира. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. Дала боху, Ӏазза ва Жалла: تتجافى جنوبهم عن المضاجع. Уьш шайн бийшаш меттара гӀойтина хуьлу-кх уьш. Делан гергара нах, ийман долу нах. Шайн меттанашкара гӀойтина хуьлу уьш. يدعون ربهم خوفا وطمعا. Далла Ӏибадат деш, цу Деле кхойкхуш, цу Делах кхера а кхоьруш, цу Делан Ӏазапах а кхоьруш, оцу Делан къинхетаме, цу Делан ялсамане сацийна. ХӀетте а буьйсанна чохь уьш шайн меттанашкара гӀойтина болуш, киношка хьийза гӀойтина Ӏаш бу техьа уьш наб ца еш? Я элар-бахарш бахаргахь Ӏаш бу техьа уьш? Я эшаршка ладегӀар тӀехь Ӏаш бу техьа уьш? Бац, валлахӀи, يدعون ربهم. Далла Ӏибадат деш бу-кх уьш. خوفا وطمعا. Цу Делан Ӏазапах а кхоьруш, цу Делан къинхетаме са а туьйсуш. ومما رزقناهم ينفقون. Оха шайна делла долуш долчу рицкъанах напха луш ма бу уьш. Дала боху тӀаккха: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. فلا تعلم نفس, дегӀан адамна ца хаьа боху Дала, ما أخفي لهم, Дала шайна дӀадиллина долуш долу совгӀат, хӀун дара иза, من قرة أعين, церан бӀаьрга самукъа а бер долуш, царна гича кхана долуш къематдийнахь гӀовта а бина, ялсамане Делан дика лайш хьабехкаш, جزاء, бекхам барх ша бекхам беш, بما كانوا يعملون, цара еш хилла йолчу дикачу Ӏамалшна Дала Ӏазза ва Жалла. نعم، عباد الله, Делан лайш. هذه هي الأعمال المقربة إلى الله. ХӀорш ю-кх оцу АллахӀана герга хӀуттуш йолу Ӏамалш. ولمن هذا الجزاء, хьанна бу хӀара бекхам, في جنات النعيم, даиман хила йолуш йолчу ялсаманаш чохь? Оцу нахана бу-кх иза, للذين تتجافى جنوبهم, шайн меттанашкара хьалагӀовттий, يدعون ربهم, шайн Деле кхойкхуш, وينفقون مما رزقهم الله, Дала шайна деллачунах сагӀа луш. ثم, тӀаккха элчано элира: ألا أخبرك برأس الأمر, ша белхан коьрта дийций хьоьга, уггар коьрта хӀума дийций ша хьоьга, элира элчано оцу МуӀазе. وعموده, оцу бусалба дин коьрта а, оцу бусалба дина гӀорта волуш а, дийций ша хьуна аьлла. Ша элира: بلى يا رسول الله, дийцахь шена аьлла. Элчано элира: رأس الأمر الإسلام. Массо а хӀуманна хӀокху белхан коьрта бусалбанал ду хьуна, Дела цхьаъ вар ду хьуна. وعموده الصلاة, оцу бусалбаналлин ГӀорта волуш ламаз ду хьуна. وذروة سنامه, оцу бусалбанийн динан локхалла, уггар локхалла, الجهاد, жихӀад ду хьуна аьлла. ثم قال, тӀаккха элчано элира: ألا أخبرك بملاك ذلك كله, ша дийций хьуна и охьамел егина йолуш йолу Ӏамал, цунна хьоьга дола дойтун дерг, уьш яхьа ницкъ кхочуьйтун берг, и дийций ша хьуна аьлла. قلت: بلى يا رسول الله, дийцахьа, хӀай Делан элча, элира ша боху. فأخذ بلسانه, шен мотт хьа а лаьцна, элчано шен мотт хьа а лаьцна элира: كف عليك هذا, хӀара ларбелахь. Хьайн мотт ларбахь, охьамел егина йолуш йолу Ӏамал я, оцунна дола далур ду хьоьга, уьш ялур ю хьоьга. Оцунна кхочур ву хьо цу метте аьлла. قلت, ша элира боху: يا رسول الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. Вай дуьйцуш долу дешнаш, къамелаш бахьана долуш, Дала бехке дина хьовзор долуш ду вай кхин аьлла. فقال, элчано элира: ثكلتك أمك, хьан нанас вайрийла хьо аьлла. Переносное значение йолуш хӀума ду иза, дакъара ма вала хьан бохург тайпа. وهل يكب الناس في النار على وجوههم إلا حصائد ألسنتهم. Нах жоьжахати чу бертал беттар буй, цара дийцина долуш долу дешнаш бахьана долуш бен аьлла, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. رواه الترمذي, дийцина иза, وقال: حديث حسن, элира цо. Бакъду, хӀай АллахӀан лайш, Дала Ӏазза ва Джалла вай къамелашна а, вай дешнашна а, вай дицлуш долу, дийца а дуьйций, дицлуш долу, вай хӀун дийцина, мел дийцина, цунна хьесап дийр долуш ду шуна вайна. Вайна дицделлехь, уьш дицдина АллахӀ вац шуна. АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна цӀе еш ву шуна, царех кхана долуш къемат дийнахь вайга хоттур долуш ву шуна. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира: أتدرون ما الغيبة؟ ГӀийбат хӀун ду хаьий шуна? Массарна а тахана дӀахаьттича, гӀийбат хӀун ду хууш хир дара вай. ГӀийбат бохург хӀун ду? Делахь цуьнан определение элчано ло, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчано дуьйцу вайна хӀун ду. Асхьабаша элира, АллахӀ реза хуьлда царна: الله ورسوله أعلم, АллахӀна, элчанна дика хаьа. Хьо хӀун ду элчанега, ахь дийцахь тхуна иза, ахь тхуна билггала дика а нийса дуьйцур дара. قال, элчано элира: ذكرك أخاك بما يكره. Ахь хьайн ваша хьуна ца дезаш долуш долу сакхташца и хьахор ду хьуна иза, и воцчохь. Муьлхха а бусалба стаг, нана цуьнан ваша вац, цигахь вуьйцуш верг, хӀунда аьлча нана вуьйцуш вина ваша, цхьаммо ца вуьйцу нахана юкъе хуьлу. Хьайн бусалба ваша, и воцчохь цуьнан сакхташ цу нахана гучудовла ца лууш долу, нахах цо хьулдеш долу, цуьнан ледарло, цуьнан сакхт, цуьнан гӀалат, ахь уьш и воцчохь нахана юкъе и даржадар ду-кх, и дийцар ду-кх иза. И гӀийбат ду. Дала лардойла вай цунах. ТӀаккха асхьабаша боху: قيل: أفرأيت إن كان في أخي ما أقول يا رسول الله؟ Ахь хӀун эр дара? Оха бохуш дерг, аса бохуш дерг цуьнгахь далахь, и сакхт боккъалла далахь. قال, элчано элира: إن كان فيه ما تقول, ахь бохург цуьнгахь далахь, цунна и даржа а ца лаахь, нахах хьулдеш валахь, ахь и даржош далахь, فقد اغتبته, боккъал а гӀийбат дина ахь цунна. Цуьнгахь долу сакхт ахь нахана даржош валахь. وإن لم يكن فيه ما تقول فقد بهته. Цуьнгахь ахь бохуш дерг дацахь, доцург хьо цунна тӀедуьйцуш валахь, иза бухӀтан ду хьуна иза. Дуккха а ду хьуна, тӀаьхьа йоцу тӀекхоллар адаман. Дала аьлла, Ӏазза ва Джалла: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. والذين, и нах, يؤذون المؤمنين والمؤمنات, бухӀтан доккха ду. Шаьш новкъарло еш болу, вон болх беш болу, вас еш болу. Бусалба божаршна а, бусалба зударшна а, царна тӀехь доцург дийцарг, بغير ما اكتسبوا, цара ца динарг, цара дина бохуш, царна тӀехь доцург и дийцарца, и новкъарло еш болу нах, боху Дала, فقد احتملوا بهتانا, бухӀтан тӀелоцу цара, وإثما مبينا, билггал хила долуш долу къа тӀелетар-кх цу наха, боху. Адамо ца динарг цо дина бохуш, цунна тӀехь и дийцар. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано боху: لما عرج بي, ша стигала вигинчу хенахь: «مررت بقوم لهم أظفار من نحاس». Эчиг мӀараш йолуш цхьа нахана уллехула тӀехвелира ша. «يخمشون وجوههم وصدورهم», оцу мӀарашца цара шайн яхьаш, шайн нахош цара и мӀараш тӀехьоькхуш, цеста а тоьттуш, хеда а деш. «فقلت», ша элира: «من هؤلاء يا جبريل؟» Муьлш бу хӀорш, хӀай Жабраил, ма тамашийна болх бу кху Ӏазап аьлла. قال, Жабраил малайко элира: «هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس», уьш бу-кх нехан жижигаш дууш берш, нехан сакхташ дийцар. «ويقعون في أعراضهم», церан сиш чу а екъа, адамийн сиш сий дойна долу, цуьнан сакхташ нахана юкъахь даржа а деш. وعن سفيان بن عبد الله, дуьйцу, Алла реза хилийла цунна, цо элира, элчанега элира ша аьлла: «يا رسول الله، حدثني بأمر أعتصم به». Шех со цаталур волу цхьа болх бийцахь шена аьлла. Бусалба дин ду делахь, кӀелхьарвала цхьа хӀума дийцахь шена, я Расулаллах. قال, элчано элира: «قل ربي الله», ахь ала, сан Дела АллахӀ ву, ثم استقم, тӀаккха нисло хьо. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا. قال الله عز وجل: إن الذين, боккъал и нах, قالوا, шаьш аьлла болу: ربنا الله, тхан Дела АллахӀ ву, ثم استقاموا, тӀаккха шаьш нисбелла бусалба дин, تتنزل عليهم الملائكة, царна тӀе малайкаш дуьссур ду-кх. ألا تخافوا ولا تحزنوا. Уьш ца далар чохь болуш хенахь, шу кхера а ма кхералаш, шу гӀайгӀане а ма хилалаш аьлла. Цул тӀаьхьа боху оцу сахьабичо: قلت, ша элира: يا رسول الله، ما أخوف ما تخاف علي؟ Хьо уггар чӀогӀа суна тӀехь кхоьруш дерг хӀун ду аьлла. فأخذ بلسان نفسه, шен мотт хьа а лаьцна, элчано элира: هذا, хӀара ду-кх аьлла. ХӀара уггар чӀогӀа ша хьуна тӀехь кхоьруш дерг хӀара бу-кх аьлла. Оцу матто хьо дакъаза ваккхарна. Ма гу ду, мотт сакхташ долуш, гӀалаташ долуш, и асхьаб хила бохург дац, делахь хӀара меже уггар яьлла, тӀаккха къа цуьнца даа атта а долуш, делахь цо деш долу къа доккха долуш ю кхин, Дала дойла вайна. Бакъду, вай АллахӀ лайш, вайна тӀехь хьакъ ду шуна, вай меттанаш вай лардар а, деца къамелах а, нехан тишах а, нехан сакхташах а. Делахь а, хӀорш цхьайолу Дала Ӏазза ва Джалла вайга ма е аьлла йолуш йолу хьарамийн Ӏамалш ю-кх хӀорш. Вай Дала лардойла тоба а дан. Дохко а валар, и Ӏамал йина велла волуш волу стаг, Дала къинхетам бина кӀелхьара ца валахь, жоьжахати гӀуьйр волуш. فإذا ما هي معاملة لمسلم, делахь а бусалба стага хила дезаш дерг хӀун гӀиллакх, хӀун агӀо ю техьа? Бусалба стаг хӀун лело деза техьа цо? Дала ма боху, Ӏазза ва Джалла: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Баккъалла ийман долу нах вежарий бу, шайн вежаршна юкъахь машар бе. Кхечу аятехь ма аьлла Дала Ӏазза ва Джалла: محمد رسول الله والذين معه. Мухьаммад Делан элча ву иза, цуьнца цхьаьна берш а, цуьнца иман диллинарш, цуьнан асхьабаш. Церан хӀун сипат ду? أشداء على الكفار, керста нахана тӀехь чӀогӀа бу уьш, буьрса бу уьш, رحماء بينهم, шайна юкъахь къинхетаме бу уьш. Пайхамара, пайхамаран асхьабийн сипат иштта ма хилла, шайна юкъахь къинхетаме хилар, бусалба стеган бусалба стегах къахетар. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано ма аьлла: إياكم والظن, шу ларлолаш бусалба стагах ойланаш ярах, вон ойланаш бусалба стагах ярах ларлолаш. فإن الظن أكذب الحديث, и ойланаш, и хьуна моьттуш долу хӀума къамелах уггар яра харцниг ду хьуна. Хьуна ма-моттара хуьлуш ца хуьлу иза. ولا تحسسوا ولا تجسسوا. Аша вовшах сакхташ ма лехалаш. Бусалба стаг бусалба стеган сакхташ ма лоьхийла. Цуьнан гӀалаташ ма лоьхийла. Уьш даржадар-м вай дуьйцур а дацара. Уьш леха а ма лехалаш боху, хӀунда аьлча хьуна цуьнан сакхташ ца довзаро, ши-шинна юкъахь уьйр а, марзо а, хьайн бусалба стагах болу ларам латтабо хьуна. Бусалба нахана юкъахь уггар коьрта йолу Ӏадат ю бусалба нах. вовшах ларар, вовшах безар, вовшах къинхетаме хилар уьйр ю. Тахана сакхташа къинош дойтуша, и дӀадолу адамашна юкъера. Цундела элчано кхойкхуш ду вай хӀокху тӀе, вай уьш ца леха, ца талла а бусалба нехан сакхташ. ولا تنافسوا, дуьненан хӀуманашкахь къист ма лолаш бах, дуьненан белхашкахь соревноваться ма делаш. Дуьненан белхашкахь соревноваться даккхий хуьлу тахана бусалба нах. Делахь а дин белхашкахь Къуръан дукха Ӏамадай, я хьадисаш дукха Ӏамадай, я Ӏамал, суннат Ӏамал дукха яй, суннат марханаш дукха кхабий, оцу хӀуманаш тӀехь цхьа а къийсам а ша-ша соввала гӀерташ карор вац хьуна. ولا تحاسدوا, хьагӀнаш ма елаш. ХьагӀ хӀун ю тахана цхьана бусалба стагана, Дала цхьа даьхни делча, я доьзал делча, я цхьа хӀума делча, тахана хьуна цуьнан и дӀадала лаар, и санна дерг хьайн хила а хуьлуш, и дӀадала лаьа хьуна цуьнан. Я хьайн и ца хуьлуш, и дӀадала лаар ду-кх, Дала лардойла вай. ولا تباغضوا, вовшах оьгӀазлонаш ма елаш, оьгӀаз ма эхлаш. ولا تدابروا, бакъаш ма дерзаделаш, уьш ца магийна хӀуманаш ду вайна. وكونوا عباد الله إخوانا, шу хилла шайн АллахӀан лайш, вежарий, كما أمركم, Дала шуьга амар ма дарра. المسلم أخو المسلم, бусалба стаг бусалба стеган ваша ву. Муьлххачу къомах валахь, масалан, Ӏаьржа къомах и валахь, магӀриби и валахь, Ӏаьрби валахь, туркой валахь, пакистани валахь, нохчи валахь, муьлххачу къомах волуш волу бусалба стаг бусалба стеган ваша ву. Тахана цхьана а къоман кхечу къоман тӀехь дозалла дац. АллахӀах кхерар бен цхьана а стагана кхечу стагана тӀехь, и кӀай варий, цуьнан и Ӏаьржа варий, и дегӀан воккха варий, и вехаш варий аьлла, цхьа а сийлалла я сий долуш хӀума дац. Цхьа а цхьа мел а дика вац АллахӀах кхерар бен. Ша мел болуш болу нах, Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀан гергахь цхьа боьрша бу, АллахӀах кхоьруш верг царех уггар сий долуш верг. Цундела хӀора бусалба стагана, хӀора бусалба стаг. И лакхарчу даржехь валахь, и лакхарчу даржехь валахь, и гӀийла валахь, и къе валахь, и муьлхха цомгуш валахь, и муха валахь а, и шен бусалба ваша вуй хаа веза. И Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, санна долуш долу, хӀара цхьа Ӏунсури олу цунах тахана, цхьа фашистский, цхьа расистский, цхьа и хӀуманаш шен умматан юкъера дӀабаьхна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь а, للأسف الشديد, большому сожалению, тахана бусалба бу бохуш болу нах оцу хӀуманашка юха бирзина, оцу хӀуманашка юха бирзина тахана, хьо хьал долчун важа шела гӀо хийла хеташ, важа шен бедар хеташ, кхечу къомах верг иза пайда боцуш хеташ, иштта дац АллахӀан гергахь. АллахӀан гергахь Делах кхоьруш верг сий долуш ву, муьлххачу къомах и валахь. Билал, Эфиопера хилла волуш волу Ӏаьржа лай Билал. Макке Къурайши хилла болуш болу элчан цӀе ца диллина, элчан дуьхьал лаьцна болуш болу цӀера сий долуш ву АллахӀан гергахь. Сугьайб Руми, римлянин Сугьайб, элчан цӀе диллина цуьнан асхьаб хилла волу, Макке коренной Къурайш цӀера сий долуш ву АллахӀан гергахь. Салман аль-Фариси, Персера Салман, элчан цӀе диллина хилла волу, Макке Къурайш цӀера сий долуш ву иза АллахӀан гергахь. ХӀунда аьлча цӀе диллина Делах кхоьруш хилла дела. ومن يهن الله فما له من مكرم. Дала Ӏеса а хилла, Дала бохург ца дина, Дала цхьанна цхьаъ сий ца доьча, унизить вича, فما له من مكرم, цхьаммо цуьнан сий дийр ма дац. Цхьаннега иза Далла гергахь сий долуш валур ма вац. Адамаш шаьшна юкъахь сий до моьттуш лицемерие лелайо, оцу стеган ахчане ца кхоьруш, я цуьнан властех кхоьруш, я цуьнан волах кхоьруш. Делахь и лицемерие ю иза, на самом деле, сий хиларе, я Далла гергахь сий долуш вуй боху маьӀна дац цуьнан. Цундела ша мел болуш болу бусалба нах, бусалба вежарий бу. لا يظلمه, бусалба стаг бусалба стагана зулам ма дойла. ولا يخذله, цо и де эшначохь гӀо ца деш ма вутийла. ولا يحقره, цо и сийсаз ма хетийла цунна иза, цо и презирать ма войла бохург ду иза. Бакъ ду, шела эшна, шела вай ма хетийла цунна иза. التقوى هاهنا، التقوى هاهنا, элира элчано, АллахӀах кхерар кхузахь ду шуна аьлла, ша ишар деш шен некхе, кхозза. Цул тӀаьхьа элира элчано: «بحسب امرئ من الشر», хачо ю къонах вон хила. ХӀора хӀун ду адама вонах дуьзна хила тоьуш ду шуна, «أن يحقر أخاه المسلم». Шен муьлхха бусалба стаг цо презирать, цо цунна шен эшна хета, шен бедар хета, цунна вай хета, цо и сийсаз хета. И кхечу къоман вара аьлла, я и кхин бохь болуш вара аьлла, я и кхидара аьлла. Цул тӀаьхьа элира элчано: «كل المسلم», массо а бусалба стаг, «على المسلم», бусалба стагана тӀехь «حرام», хьарам ду, «دمه», цуьнан цӀий, «إراقة دم المسلم», бусалба стеган цӀий Ӏанадар. Дала ма аьлла: «ومن يقتل مؤمنا متعمدا», шен лаамехь вен а лерина бусалба стаг вийна верг милла а валахь а, хӀун бу цуьнан бекхам? «فجزاؤه جهنم», цуьнан бекхам жоьжахати ю-кх, боху Дала. «خالدا فيها», цу чохь даиман хир ву-кх. «وغضب الله عليه», АллахӀ оьгӀазвахана-кх цунна. «ولعنه», АллахӀа неӀалт аьлла-кх цунна. «وأعد له عذابا عظيما», Дала доккха хила долуш долу Ӏазап кечйина-кх цу стагана. Цхьа бусалба стаг вийначунна, бехк боцуш вен а лерина, дага а лаьцна и вийначунна. «وعرضه وماله», оцу бусалба стеган сий а, цуьнан даьхни а, элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а бусалба стагана тӀе хьарам ду бусалба стеган сий, цуьнан сий, цуьнан даьхни а. Цул тӀаьхьа элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله لا ينظر إلى أجسادكم», дийна шу догӀмашка хьоьжуш вац шуна. АллахӀ шу догӀмашка хьожур волуш вац. Шу догӀмаш деккхий дара аьлла шу сий дезалаш. «ولا إلى صوركم», шу суьрташка а, уьш хаза дара аьлла. «ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم», хӀетте а шу дегнашка а, аша еш йолу Ӏамалшка хьаьжжина ду шуна Далла гергахь долуш долу гӀуллакх аьлла. Цу тӀе доьхна мегар дац цхьана а бусалба стагана кхечу бусалба шен вешина тӀехь кхурал ян а, я и цунна сийсаз хета а. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано ма аьлла: «لا يدخل الجنة», ялсамани чу гӀуьйр вац. Вайн моьттехь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа ялсамани чу гӀуьйр вац аьлча, цу чу гӀуьйр ву. Цо вац а бохуш. Шен гергара бохуш ду цо иза? Дац, дера, Дала ма боху: «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Элча ма вац шена хетарг, шен дегӀан дезарг дуьйцуш вац иза. Дала дӀаала аьнна долуш долу вахьйу ду иза. Делахь вай хаттар хӀунда ца до, мила ву техьа ялсамани гӀон воцург? Адамо хаттар ма дина, элчано ялсамани чу гӀуьйр вац аьлча, мила ву техьа? Делахь соьгара долий техьа и санна долу хӀума? Со вуйний техьа оцу кӀела аьлла хаттар дан ма деза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп ло-кх цунна: «من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر». Мискъала зарратал, шен дуьстикал, шен дега чохь куралла хилла волуш волу стаг ялсамани чу гӀур вац. Доккха. فقال رجل, цхьана къонахчо элира: «يا رسول الله، إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنة». Къонахчун шен бедар, шен мача хаза хила ма лаьа аьлла. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, баккъал АллахӀ хаза ву, АллахӀна хаза хӀума деза аьлла. Хьо гур ду тӀехь хаза коч хиларе, хьан хаза мача хиларе, куралла юкъа доьдуш дац иза. Куралла Элчано юха разъяснить йо. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «الكبر بطر الحق وغمط الناس». Куралла бакъдерг адамо юхатохари, тӀе ца лацари, бакъдерг шега дӀа аьлча. Нах шена сийсаз хета, нах эшна хета, нах презирать бан. Иза куралла. Шегахь кху шина хӀуманах цхьаъ хила волуш волу стаг ялсамани чу гӀур волуш. ХӀунда аьлча Дала ма боху, Ӏазза ва Джалла: «أليس في جهنم مثوى للمتكبرين». Ялсамани чохь еций тӀаккха жоьжахати чохь еций тӀаккха курчанехан боьрза меттиг. Церан боьрза меттиг жоьжахати чохь хир ма ю, боху Дала, Ӏазза ва Джалла. نعم عباد الله, бакъ ду, хӀай АллахӀан лайш, жоьжахати цӀе церан боьрза меттиг ма ю, церан эр а ма ду. «ادخلوا أبواب جهنم», шу чу гӀо жоьжахатин неӀарш чу, «خالدين فيها», цу чохь даиман хилар шуна лерина долуш. «فبئس مثوى المتكبرين». ГӀо а хиларх и жоьжахати курчанехан боьрза меттиг. И эр ду-кх церан кхана догӀучу къематдийнахь. وعلى المسلم, бусалба стагана тӀехь бу-кх, أن يحب أخاه المسلم, шен бусалба ваша везар. Мел деза ду иза аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: سبعة يظلهم الله في ظله. ВорхӀ тоба ю-кх кхана догӀучу къематдийнахь Дала Ӏазза ва Джалла шен ӀиндагӀехь, хӀора хӀун ду, Дала кхоьллинчу ӀиндагӀехь хир болуш, Дала кхоьллинчу ӀиндагӀехь хир болуш. يوم لا ظل إلا ظله, цу Дала кхоьллина цу и ӀиндагӀ бен кхин ӀиндагӀ доцуш де хир ду. Малх охьабалий, дохделла хир ду, адам холчохь хир ду. Делахь оцу халчу дийнахь, оцу ӀиндагӀехь хир йолуша, ворхӀ тоба ю-кх. إمام عادل, Ӏедале хилла волуш волу паччахь ву уггарел хьалхарниг. Ша тӀехӀоьттина хилла волуш волу халкъаца нийсо лелийна, Ӏедале хилла волуш волу паччахь ву. وشاب نشأ في عبادة الله عز وجل, Далла Ӏибадат деш, Далла муьтӀахь волуш хьалакхиъна жима стаг ву, жима волуш дуьйна цхьа, 15 шо дуьйна цхьа, шен ийман, шен дин, шен сий бех ца деш къиношца, Далла муьтӀахь волуш Ӏибадат деш хьалакхиъна. ورجل قلبه معلق بالمساجد, къонах ву, шен дог маьждигашца хоттаделла волуш. Маьждиг чуьра ламаз дина ша кхин шен белхан, кхидолчу гӀуллакхана араваьлча, и вукху ламазхана тӀеяле сатуьйсуш ю оцу маьждиге вахана и ламаз дан. И стаг а оцу ӀиндагӀехь хир болчарех ву. ورجلان تحابا في الله, АллахӀ дуьхьа вовшах везна волуш волу ши стаг ву. Оцу Ӏарш ӀиндагӀехь хир волуш, АллахӀ дуьхьа вовшах везна. اجتمعا عليه, АллахӀ везарна дуьхьа шаьш вовшах а кхетта, гулвелла, وتفرقا عليه, АллахӀ везарна долуш долчу хӀуманна дуьхьа шаьш дӀа ца къаьстина. ورجل, важа къонах ву, دعته امرأة ذات منصب, цхьа хьал долуш йолуш йолу зудчо ша кхайкхина, хаза а йолу зудчо ша хьарам хӀумане воша аьлла ша кхайкха а кхайкхина. فقال, ша аьлла: إني أخاف الله, ша АллахӀах кхоьру аьлла, оцу зина ца деш, хьарам хӀума шегара ца долуш духакхеттарг ву. ورجل تصدق بصدقة, къонах ву ша сагӀа делла, فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. И къайла а дина, шен аьтту агӀор дӀалуш йолу хӀума аьрру агӀор и хӀун ду ца хаал оццала, нехан бӀаьргашах, нехан дийцаршах къайла а дина сагӀа делларг. ورجل, къонах ву, ذكر الله خاليا, ша цхьаъ волуш АллахӀ дага а веана, ففاضت عيناه, шен бӀаьргах хи даьлла. Ша цхьаъ Ӏачохь Дела дага а веана, Дела везар, цуьнан воккхал, цуьнан хьелал, шен гӀийлал дага а лаьцна, шен бӀаьргах хи даьлла волуш волу стаг, иза оцу кхана догӀучу къемат дийнахь оцу ӀиндагӀехь хир волуш ву. متفق عليه ду и хьадис. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано элира: إن الله يقول يوم القيامة, кхана догӀучу къемат дийнахь Дала эр ду: أين المتحابون بجلالي؟ Шен дуьхьа, шен сийлаллин дуьхьа вовшах безнарш мичахь бу аьлла. اليوم أظلهم في ظلي, тахана сайн ӀиндагӀехь бийр ма бу ас уьш. Юха а Дала ша кхоьллина долчу ӀиндагӀехь бийр ма бу уьш. يوم لا ظل إلا ظلي. И шенаг бен кхин ӀиндагӀ доцчу дийнахь чохь, шен дуьхьа вовшах везна болуш болу бусалба нах. رواه مسلم, дийцина хьадис ду иза. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано элира: والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا. Ша Делах дуй бу шуна, шу ялсамани чу гӀуьйр ма дац, аша ийман диллалц, шу ийман кхочуш хиллалц, и дуззалц боху маьӀна ду цуьнан. ولا تؤمنوا, шу ийман дузар ма дац, حتى تحابوا, шу вовшах дезалц. Бусалба нахе умматан бохуш ду. Ийман кхочуш хиллалц вай ялсамане а ца гӀур дац, вай вовшах дезалц ийман кхочуш хир дац. أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ Ас шуна дийций, аша и дича шу вовшах безам долуш долу хӀума аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: أفشوا السلام بينكم, шайна юкъахь салам даржаде, رواه مسلم, дийцина сахьихь хьадис ду. Салам бусалба нах шайн юкъехь: «السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم», аьлла салам далар, бусалба нахана вовшах боьзуьйтун долуш долчу Ӏамалех Ӏамал ю иза. Тахана пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна цуьнан суннат ду иза, пайхамар асхьабашца хилларг ду иза, умматан тӀехь дерг ду иза, бусалба нахана тӀехь дерг ду иза. Делахь а, للأسف الشديد, бусалба махкаш кериста наха колонизировать йина, шайн Ӏадаташ, керстанийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, амалш юкъеанчул тӀаьхьа, тахана и салам далар, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жимачуьнга а салам луш хилла, жимачо элчанега а салам луш хилла, воккхачо жимачуьнга, жимачо воккхачуьнга а, хьалавогӀуш волчо лаьтташ волчуьнга а, цхьаммо дукхачаьрга а салам ло аьлла, элчано шарӀ дина охьадиллина лаьтташ ду иза. Делахь а жимачо воккхачуьнга салам далар ца ларам буй, салам куьг далар гӀиллакх ца хилар дуй, ойхьазавалар дуй бохуш, тахана бусалба дин, цхьа а агӀо йолуш бусалба динах хьакъ луш доцуш долу, кериста нах, колонизаторш юкъа деана долуш долу къамелаш бусалба нахана тӀе навязать ца гӀерташ, и элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат халкъана юкъехь лело гӀерташ волуш волу стаг, хӀара, масалан, хӀокхуьнгахь гӀиллакх даций, хӀо воккханиг ца лорий бохуш, и къамелаш юкъа а дахош, тилбеллераш бу нах тахана. Тахана и бу бусалба нахана юкъера безам дӀабаккха, уьйр дӀаяккха, ийман гӀийла латта болх бу тахана и беш дерг, цо шена хууш беш балахь, ца хууш беш балахь. Цундела Делах кхоьрийла бусалба ву бохуш волу воккха стаг, жима стаг, Делах кхоьрийла, элчан суннатан гӀиллакх ца хилар ду бахарх. Делах кхоьрийла иза, элчано лелийна хӀума гӀиллакх ца хилар ду бахарх. Тахана бусалба стаг жимачо и лелича, воккхачо и лелича, гӀиллакхехь дац и, хаза дац бохуш волу стаг, цунна хоийла ша элчано лелийнарг хаза дац бохий, ша дакъа доьлла стаг вуй хоийла цунна. Оцу тӀера тоба а дина, дохко а ваьлла, юха ца верзахь. ИншааллахӀ, шозлагӀа дакъа кхунах диснарг тӀейогӀучу хенахь дӀадуьйцур ду вай. АллахӀу